Hercules! Napalabas, impakaammo ni Don Roman agapoy tinangisit a rosas ket nagsakit dagiti taga-syudad agimatang itinasao asabong. Pinaritan ni Hercules asaanan niya aglako ni Vicky itinangisit a rosas. Ngam nakaunget ni Don Roman ket pinapanaw na daytoy itisango dakin ni Vicky nga agsarsarita. Nagpatulong met ni Hercules kinaingkantada diwan itirumbeng nga aramiden na. Tapno agimbag dagiti tattao. Imbaon na ni Hercules sumakdo iti ubbog a makaagas ket nagtungpal daytoy. Itagagayem, denggen nyo tituloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Nangisit arosas, dito'y drama tayo. Hercules! Lahat apimig sa tiangay. Ay, kasla kayat nak ngay tayab. Amok nga aramid manan dito ni Reyna mang mangkek. Ngam sa anak apaabak. Nagpig sa tiangin. Ngam sa anak apaabak. Di nakmabak. Reyna mang mangkek. Gaputa siyak ni Hercules. Dakas ka. Reyna mang mangkek. Iswadi kag baligi kanyak. Imadayon ti angin. Agpatuloy ako ni Jagubog. Itaya kun daytoy dakkel agalon ket punwak ti drum. Ulag manan. Adda manan ulag. Saan lata maminggat ti kabusor Sige, ulag! Padasam ti mangdangran kanyak tamatay ka! Umadayo ka! Jar na ti mangtukaw kanyak! Balagan ka, ulag! Di mo gamdan ti makirangat kanyak! Adda nakasalikad kanyak abunang! Nagtadum daytoy! Agdiso di taulom no makirangat ka kanyak. Ay, agyaman ak, tao madayo matlaang. Punak lakit din, no makirangutak manon iti ulag. Whoops! Ay, aday ta. Naisangpat kun ti danom manipod iji ubog ang makaagas. Hercules! Apaw! Ay, apong? Apay ngay may kayo dito'y garden ni Vicky? Nakita ka nga raw nakawit iti drum, apaw. Isa sinurot kan dito'y. Ay, tulungan ka ni Teramidam. Saanon, apong? Amangan no lang abam ti bangno tinangisit a rosas. Kat agsakit ka mo. Saan? Iswa tulungan kan. Malangaro dapong. Tulungan nak. Aramatan ta dagiti us-usar ni Vicky at timba apang sibog. Wen, apok. Wisikan ta amin a rosas. Pang sigurado. Sika nang isit a sabong Nagalas lang a rodin ti panagropropam. Mangted ka pa iti sakit kadagiti tattao. Wisikak ta bruha aropam. Dayta, ganabam. Makitam ta ropam. Imbis asabong ti makikitakken ka. Ngam saan? Tarupat bruha. Ay, wisikan ka pa yakas toy Dayta, iti mabiit, malaylay kayong taon. Nalpason, apong. Nawisikan tandag iti rosas? Wen, Hercules, nalpasen. Amom, apong. Itay agsaksak duak iti ubog. At damanan ulag ang nagpakita kanyak. Ulag manain? Una, apong. Ngam binutbutang ko.
Iso nga madayaw. Agpapanim madayo ti ulag. Agan anad kalata. Amangan nukelat nyag parangken ka. Ketukawan na ka. Uwan apong. Ha! Hay! Ha! Apay apong? Anya tinakitam? Kita dagiti rosas. Ay. Ha? Nalaylay da aminan, apong. Uwen apok. Ay, nalaylay da aminain. Ay, iti dayta nga inaramid ta, apong. Agimbagan dagiti amin ang nagsakit. Gapo iti nangisit a rosas. Awanan sakit ko. Naimbaga kon atalaga, Vicky. Wan nga rod, nanang. Ay napagyamanan taunay. Inagasan naktay impainom kanyak ni Hercules adanom. Nagpayduma talaga ni Hercules, nanang. Addan samot atalaga ti anting-anting na. Anting-anting? Wan, nanang. Ngamin, iso akanayon ti makapaksyat kadagiti dakes a mapaspasamak dito lugar tayo. Huwin nga agpaisaw. Hangam nasaya at ta makatulong. Dayta ti pudno, nanang. Katno pudno nga adda anting-anting na. Sana bali, aramatan na itinasayaat. Makatulong itipada na atao. Husto takunam, anak. Agyaman akunay kenkwana. Gaputa imimbagak iti sakit ko. Aday padamag ko ken ka, Vicky. Anya dayta, Don Roman. Amum ka di, damag ko adag iti nagsakit ijay syudad. Gapo iti nangisit a rosas. Ket naimbagandan iti sakit da. Talaga? Wen, Vicky. Nasayaat no kasta. Naimbaglakit din ta kasta. Iso nga ita, umayak manen gumulpe iti sabong ti rosas. Don Roman. Saan akong anap na panigi garden ko? Sipod na amuak, adagiti nangisit a rosas tinangtad iti sakit kadagiti kalugarak. Kuyugan ka na mapan iti garden mo. Taagapit ta, iti ipan ko iti syudad. Ado ngamin tagsapsapol iti sabong ti rosas. Nang runa, dagiti nangisit. Sige, kuyugan nak nga rod. Sige. Uray manula karton ti maapit ta. Basta daipan mi, iti syudad. Nalaylay amin ang dagiti sabong ko a rosas. Wanyag pa iso. Kasano ana pasabak na ita? Wan nga rod, Don Roman. Naglalang tuda asigod. Nalaylay damot aminan. Kasano itan? Sapay nangina ita ti sabong ti rosas. Sayang. Nagangin? Nagmaya ti angin na. Wan nga agpaiso. Kastoy asigod ti angin dito garden ko. Dagiti rosas ko. Ne, naglalang tudamatan, Vicky. Wow! Nagaduti sabong daan. Itay lang kat nalaylay da. Itatanaangin nanda. 5 tudan. Kan adda pa yan sabong da. Ay, nagmayatan, Vicky. Wow! Dagiti nangisit a rosas, nagpipintas da. Wan nga agpaiso. Anya da ito ay amapaspas. No, sige. Agapit tan iti rosas nga ipan ko iti syudad, Vicky. Dagiti nangisit a rosas na apitan ta. Saanan, Don Roman? Santan nga apitan dagiti rosas ko. Nang runa dagiti nangisit ti sabong na. Amin, amang ano adamanin agsakit. Narigatan. Saan man, Vicky? Agapit ta. Sayang nga pagkwartaan no di ta agapit. Saanan, Don Roman? Ingkalagumatangan iti sabali agarden. Gaputadyak kayat nga adamanin agsakit.
Nakadano naggayam dito yung garden ni Auntie Vicky. Wow! Nagpipintas dagiti sabong ti rosas. Sakat, nagmayat ti angin. Ni, awan ni Auntie Vicky Sayang, ipakadak ko maamang purusa kiti sabong ti rosas. Gani. Auntie Vicky, adda kagayam dita si ko? Sige. Mangpuros ka iti aduan ng isit a rosas. Kat ukam amin. Agpaiso, Auntie Vicky? Wan, kaaduam ti mangpuros. Aday ta, nagadun tinapuros ko ang sabong ti rosas. Kat pasig anang isit, nagadun. Sige. Ingkan kay kat iwaras mo kadagiti padam nga uping. Ha? Say upan dati banglo na. Gaputa na kabang banglo. Ha? Sige. Ingkan. Kat iwaras mo dagita nangisit asabong kadagiti padam nga uping. Si kagayam day tamasabat ko, girlie. Wan manang bing. Ala, girlie. Aday gaman ang isit a rosas. Kat nagadupay. Wan, iwaras ko kano kadagiti ubing. Kunan ni Auntie Vicky. Napanak namin ni J. Garden na itay. Anya? Ni Auntie Vicky tinagko na iti dayta? Wan manang bing. Mabitlang, Tekan ka iti maysa. Mutoy amin dagita asabong, girlie. Ha? Apay ngay nga alaam amin? Mutoy amin. Oh, atoy manang. Oh, dayta. Dayto ti maiparbang ka dagito'y asabong. Ha? Impurwak mo ijay deraas? Wan, gapot ta dagijay arosas tinangted sakit ka data. Ha? Wan, girlie. Idi sinayop ta ti banglo tinangisit arosas. Nagsakit ta. Ha? Ken di mon ulitan pa'y timang puros iti nangisit arosas. Tamakapadakas kada tayo. Auntie Vicky, apay nga inikam ni girlie iti nangisit arosas. Sapay nagado. Apay, di mo amo adag iti rosas mo tinangtad sakit kada kami? Ha? Jack inikan ni girlie. Kastamot ti kunana, auntie. Inikam kano. Napan kano ngamin ije garden mo itay. Saan, Bing? Jack to pa'y nakitkita ni girlie. Kanjak napnapan ije garden ko itang agsapa. Kasta? O sige, tainak ije balay da girlie. Takasaritak may papan iti day taabanag. Anya ti kayat mo asawan, girlie? Si kamay tinag ko na amang porosak ije garden mo, iti ato anang gisit a rosas. Kat iwaras ko kadagiti padak nga ubing, auntie. Kunampay asay open mi ti banglo na, gapote nagbanglo. Allah, girlie, agtagtagainap kansa. Sa anak matanap na pan ije garden ko. Ngam, imbal lang ni Manang Bing, dagiti nangisit a rosas. No adaman nakitam a Vicky ije garden ko. Saan asyak dayjay, girlie? No kasta? Asino ngay dayjay? No saan asika, Auntie Vicky? Mariribukan na, Hercules. Apong Herman. Gaputa kasta tinakita ni girlie. Ay, una yun, dayjay nga ubeng. Ta nabagaan asaan mapan iti garden mau. Ngam napanlad ta. Lakwatsera nga minday nga ubing. Pagayat na tagpagnapag na. Sige, panawan kayo pa'y dito'y paraangan. Tamapanak iti garden mo, Vicky. At dala kayat ko apan kan.
nagalasan? Apay alimbang tumanan dagiti rosas? Sakit. Imma daw dagiti nangisit a rosas? Katawat ni may sa amang mangkik. Ray namang mangkik! Urayan niya tiyar aramidam. Saan kantong agbaligi? Paulit-ulit kalaang amang kalaban kanyak. Ngam di ka agbaligi. Isu adila mabalain. Ray namang mangkik. Sumardang kan! Mata ako dito garden ni Vicky. No di nagkayat alakuan ni Vicky iti rosas na. Nasaysayat nga ruden no takawag. Katangan da iti nangina presyo da iti nangisit a rosas. Iso at takawag langin. Kat saan nagpakita kini Vicky. Makapabang-ar ti angin ditoy. Makaay-ayo. Nagmayat at talaga ti angin. Wow! Kaya't ko alang aben tinaglamuyot nga angin. Aday ta. Nakasakduak manon ijay ubbog iti danom. Isu nga ita. Wisikak manon dagitoy rosas iti sinakdok a danom. Tapno malaylay da. Hoy! Anya tararabidam ditoy? Ni Don Roman. Ay. Pumadaw ka ditoy! Sika, Don Roman. Anya ti aramidam ditoy? Siya ang timbaon ni Vicky. Ang mangapit ka dagiti rosas da. Oh, makitam da jay? Nagadon, tinapit ko. Ha? Nagaduan ng isit a rosas? Wen, isa pumanaw ka. Sige, pumanawak, Don Roman. Inakaon. Pumanawak kampay ide. Ngam sa anak nga umadayo. Urayak ang makapanaw. Sakbay awisikak dagiti sabong ti rosas. Alay ta, nabunag kon dagiti rosas sa naapit ko. Nagato. Saan niya mo ni Vicky ditoy? Saan na naskan niya bagakpay? Itikasta, saan ako niya bayad kan na? Pagandara ko ang tilugan ko, kat pumano akon. Na may saak ni Vicky. Ano din nagkakatawa? Da talaga nagkatawa? Sino day dyan? Anya pa'y dagiti sumaruno ama pasamak. Gagayem, di uliwan na dinggen, tituloy ti makalawas a serye tayo, Ana Paul 1, Nangisit a Rosas. Dito'y drama tayo, Hercules! Insurat kan iti direksyon ni Bergie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti NPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon Hercules! Agyaman kami, itingkay, panang trabay.